Amen. Tapuji matuhatta, maredda mahita siya bukweda nomor 4, ayat sada sahat rodi ayat tolu. Mari hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tod di perbadian at mapalangi dohot tanoon. Amen. Beta hita manukap marsobba, marsinggang mahita to adopan ni Jehovah sitap pahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso na pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring tangan na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo padubuhon jolma doho debata. Hupuji hami guarmu. Jala hodok kami maulate tuho ala ni saluhut na binahemmu patupahon ngulu nami. Syadongani mahami marhite-hite asinaroham. Asa hupikiri hami totong na tinaummu dohot hamamatem. Asa harsa ko kami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong. Jala asa marroha holongan hami hut madok maulate tuho. Asa olo hami manghuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus,
di homa tama puji-pujian di tonga-tongan sa luhut huria, nang tinubusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olak nion, rodi saleleng nileleng na. Amin. Tatangi hamma patik ni debata, patik patuluhon dohok lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna. Ay hona uhumna dosugot akka namarsineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo, ikot dihaber rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang olo hita mamurai manang manolon-nolon, manang marjura-juraan narwa, manang mangasi, marhite-hite guarni debata. Ay dinatarsosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon guarni debata. Ido sahana, atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, laho mangulahon na hobartu patit nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobartu patit mi. Amen.
padusatta tu adopan ni debata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na so hatudosan pardengan basa doho, jala rodi saling leleng na do asinaroham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot akkadosa nami, ay jo do hamar dosa maradupon ho, jala jo do husungguli hami remasmo marhite siyan pangalason nami di hatam, ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalason nami, unang alang asinoroham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaw nami, palua hami, jala sesa dosa nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringot Tuhan sesani dosatta, Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gawe songon hapas domuse. Hasangapam ma di debata na di Gijang. Amen. Tabegema hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion, ima na tarsurat di Efesus sada, mamukka sian ayat tolu sahat rodia isapulu, tajahama marsika sorin. Ragam ni pasu-pasu marhite sian Kristus. Pinuji ma debata amani Tuhatta Yesus Kristus, naung upasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian Banua Gijang, di bagasan Kristus. Dito dohita bahen anakna, marhite-hite Yesus Kristus, asa tu ibana mangihutton halmon ni rohana. Di bagasan ibana dapat hita haluaw ni, binahen ni mudarnay, ima hasasan ni aka pangalawsiyon, pangihutton asin rohana tarlobii. Ay di pabotohon ibana datu hita tahi ni rohana, nabunihian mangihutton halumwanna, naong pinahoknay di bagasad dirina. Imasahana, martua do akan atumangihon hatani debata, jala naupyosa. Amen.
Tindak ko mahaporsyaw tay, so na tindak ko ndong atas haporsyaw di sa dok por tibion, rap mahita madok, aw porsea, ido ama pargugo na sa hatudusan, na tumapalangit do tano. Aw porsea, Yesus Kristus, anak ni Bata Jehovah na sa saday, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di perbadia, adorang sohawan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matatarpajal na ibana di hapon marsala na tuat tu banotoro dung ditanon na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun di Bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di siba ibana pamangula subuh tanaon manghumi halak na mangulo dohok na mate au porseah di tod di perbadia jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohok dihasasan ni dosa, dohok dihatai na maddok, mulak mangulu sogot daging ng mate, dohok dihanguluan na sorasuda. Amen.
Salam. Titing HKBP Resort Cakung Minggu tanggal 8 Februari 2026. Guarni Minggu sadarion ima Minggu seksagesima namar lapatan ono poluari adorang so haheheon. Topik ni Minggu tasadarion di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 8 Februari 2026 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Resort Cakung ima keluarga hatopan siahan inang labora boru simatupang dohot dua halak dakdanak di wik kolose pida sian HKBP Balige Resort Balige distrik Sapulsada atau Bahasudutan. Debata nama masu-masu nasida gabe ruas naburju di Huriana. Nama ngihut acara pengapulion sadarion Minggu tanggal 8 Februari 2026 duk sidung permingguan pukul sia 30 di patupado acara pengapulion tu keluarga Nyonya GT Simatupang inang tiaman boru ritonga. Alamat Jalan Tipar Cakung RT 007 RW 007 nomor 186 Wik Galatia. Pinangidoma tu sude ruas na adong di Wik Galatia asaro madohoti acarai. Namangihut padidion nabadia. Sadarion Minggu tanggal 8 Februari 2026 di permingguan pukul 30 di Patu Pahuriataro padidion nabadia tu dua halak danak sian dua keluarga di Patu Pamai dung sidung pasahat pelean paduahon sermon punguan kor ala naung tapatu pado pembukaan pertanyaan di Huriata imana di hari Rabu tanggal 4 Februari 2026 nasalpu Pinangidoma tu sude punguan kor na adong di HKBP Resort Cakung asa di patu pahom ma sermon dohot latihan kor. Pinangidoma tu sude punguan kor asa patu pahon sermon punguan saotikotikna sahali sabulan laos pasahat ma peliat tuhuria. Pertangyangan parhalado dohot keluarga. Di hari Senin tanggal 10 Februari tahun 2026 masuk pukul 10 sia wib di Patuparo pertangyangan perhalado dohot keluarga nama ringanan di aula ni Garijata bolahan amak di pertangyangan ini ima keluarga pendeta Dian Bonardo Raja Guguk STH inang YR Boru Nenggolan keluarga situa TP Nenggolan inang P Boru Pangaribuan dohot keluarga R Nenggolan inang situa S Boru Manulang. Khususoi hamima tu sude perhalado dohot keluarga asaro madohoti pertangyangan ini. Pertangyangan wik di bagasan minggon di Patu Pahuriata pertangyangan wik ima dapat jolo di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 masuk pukul 10 sia 30 wib. Di bagas ni keluarga Nyonya MC Tanggang N Boru Siahan. Alamat Perum Pilamas Indah Blok C4 nomor 4 RT 007 RW 014 Kelurahan Perwira Kecamatan Bekasi Utara Wik Emmaus. Napaduahon di hari Rabu tanggal 10 Februari tahun 2026 masuk pukul 10 sia 30 wib di Bagasni keluarga situa es Simbolon inang K Boru Siboro alamat Rusun RGTC Blok Rasamala lantai 4 nomor 407 Wik Galatia. B keluarga J Siburian inang Padita Darna Boru Lubat Tobing STH alamat P
Perum Pulau Gebang Permai Blok H 10 Tolu nomor 22 Wik Jeriko. Husosoi hamima tu sude ruas na adong di wiki asaro madohoti partangyangan ini. Mengihut para tahun aset nataba. Di hari Selasa tanggal 30 Februari 2026 Huriata KBP Resort Cakung manuhor sada unit AC Panasonic 2 PK di bagas ni Rumah Dinas Padita Pulau Gebang Permai. Bonataun Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 16 Februari tanggal 2026 masuk pukul 10 WIB sahat tunasidung naing di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do Bonataun Uhud launching tahun orientasi perhobasot di bagas tahun 2026. Nama ringanan di gedung Sopomar Pikir. Nagabe bolahan amak diacarai ima punguan lansia distrik. Pinangido matusude akalansia ni huriata asaro madohoti acarai. Titing perbagason, titing na parjolo. Nang majalo pasu-pasu perbagason ima Daniel Robby Saputra Pardede. Anak ni Amang Hotlan Pardede inang Belmiana Boru Siadari. Alamat nasida Jalan Haji Jubris RT 010 Sada RW 007 nomor 170 B Kelurahan Jatinegara Kecamatan Cakung Ruasni HKBP Resort Cakung. Dohot Oroana Rospi Boru Pasaribu Boru ni Amang Jaletar Pasaribu inang Les Meria Boru Pangaribuan. Alamat Lestari Walu RT 02 RW 010 Kelurahan Sukapura Kecamatan Cilincing Ruasni HKBP Pangururan Resort Borbor Distrik Opat Toba. Pamasu-masuon ni nasida di hari Selasa tanggal 10 Februari tahun 2026 di gereja HKBP Resort Cakung. Tuhan mamasu-masu perbagason nasida. Dewan Koinonia. Seksi sekolah minggu. Sermon guru sekolah minggu di hari Selasa 10 Februari 2026 masuk pukul 7 WIB. Di Patupado sermon guru sekolah minggu nama ringanan di aula lantai 2. Sesuai hamima na tusude akka guru sekolah minggu dohot calon guru sekolah minggu asaro madohoti sermoni. Seksi remaja. Permingguan khusus remaja mamuka sadarion minggu tanggal 8 Februari 2026 di Patupama permingguan khusus remaja ni di HKBP Resort Cakung di pukul sia 30 WIB nama ringanan di aula gereja HKBP Resort Cakung. Pinangidoma tu sudi remaja di huriata asaro marminggu di permingguan khusus remaja. Seksi Parupuan. Bonataun seksi Parupuan. Di hari Selasa tanggal 10 Februari tahun 2026 masuk pukul sia WIB sahat tunasidung seksi Parupuan Patupahon acara Bonataun seksi Parupuan. Pinangidoma tu situa wik asa dipilit madu halak Parupuan songon perwakilan ganup wik asa madohoti acara Bonatauni na di Patupa di aula garejata. Jamuan kasih bulanan. Hobar tu program kerja seksi Parupuan HKBP Resort Cakung na ditotopod di rapot huria. Ima naing patupahon jamuan kasih sehali sabulan na patupahon kopi dohot teh manis tu huriata naromar minggu di permingguan pukul 7 dohot permingguan pukul sia 30 WIB. Nomor tugas di bulan Februari on ima Parupuan sian wik Nasaret. Pinangidoma tu sude Parupuan na adong di wik Nasaret asa di parade ma jamuan kasih
dohot manotopon jadwalna asa dititikon. Dewan Marturia, pelatihan alat musik Tagading. Daftar anggota jemaat dohot pelatihan alat musik Tagading ima Jose Andreano Simbolon Sianwik Jericho, Orlan Gultom Sianwik Sarpat, Michele Boru Gultom, Michele Joshua Sinaga Wik Nasaret, Putri Patricia Boru Butar-Butar Wik Filipi, dan Richard MP Sirait Sianwik Galatia. Hobasi jadwal dohot tiki pelatihata paima hobartusi jadwal dohot tiki pelatihan tapaima di titing namangihut. Kunjungan seksi seding. Mamuka hari Rabu tanggal 10 Februari 2026 pukul 10 WIB seksi seding mamuhai kunjungan seding tuaka ruas na hurang aktif di permingguan dohot namar sahid renge. Kegiatan ini rutido dilaksanakan di Ganup hari Rabu. Na niuluhon ni Padita Huriata. Dewan Diakoni, kunjungan kasih. Mamuka di hari Rabu tanggal 10 Februari 2026 pukul 10 WIB seksi Diakoni Sosial Huria memulai kunjungan kasih tuaka ruas na dirawat di rumah sakit. Obartusi asa tabahema data na lengkap goar dohot ruangan perawatan di rumah sakit. Sude titing dohot titing parhepengon boima tajaha di lembar titing Taganup. Songonima saha ni titing di Huriata di Bagasan Mingguan. Hami parhala doha KBP Resort Cakung pasaton moleate tu sude ruas ni Huriata. Di pasu-pasu tuhatta maganup rumah tanggata ngoluta si ganupari dohot akka pilihan nata pasahat tu Hurianai bahen sangap di guarna. Amin.
supasung tengasanmu idon hatangi surutot nabadiya bosur maban rohati Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Hurian itu hatani debata dihita di minggu sadarion di enet do sian sada Musa bidu 12 mulai sian ayat sada 1 ayat 5. Do topik ni mingguta di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Tanyon hamuma hatani tu hatta. Dungi ninna Jehova madok si Abram. Bukas maho sian tano hagodanganmu. Dohot sian hatubuanmu. Dohot sian bagas ni amam. Tutano si patuduhonokku tuho. Hubahen peho gabi bangso na bulong. Jala pasu-pasokku maho. Jala pabalgokku guarmu. Asa gabi pasu-pasu. Jala pasu-pasokku akan nama masu-masuho. Jala toruakku akan nama buraiho. Jala dapotan pasu-pasu marhiti-hitiho. Salhut aka bangso ni tanoon. Jadi bukas ma si Abram songon nidok ni Jehova tu ibana bukas ma dohot silut udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram dina bukasi ibana sian haran dungi diarahon si Abram ma si Sarai jol manai dohot silut anak ni hahanai rodi sude na si namot nasida dohot jolma akka natinuhor nasida di haran jadi bukas manasida laho tu tano Kanaan jadi bukas dung tolhas nasida ro di tano Kanaan disima sahat ni hatani itu hatta adong dison di ayat 5 adong sada hata nama dokon ro di sude na si namot samot nasida bolo bahasa Indonesia didokon segala harta benda mereka. Puji Tuhan aka amanginang masai tabu dengan molo tapehutihu naking sudi isidikor na opati kor ina Kamis kor Pniel kor Getsemane nang kor ama manen nang soni ama. Dia menabui kaputik hobar tu hatan itu hatta sedari. Tapa husur bima juga kena mengidih uni. Ya kan. Idi ingat tamu jo idi ni punganina kami sinaking.
reprene. Ate song ni nang piniyal naking. Song yang di ana nang di Getsemane. Maaf. Di manen. Tak ada rohan se ate. Memang wah. Oke. Asambe kelihita deh. Baik, mak. Molo taputi hido sian i nama dokon ngolutok kapea hado gunana. Buasa dituduh Tuhan i hamu gabi Kristen. Buasa dituduh Tuhan i hita gabi Kristen. Buasa dituduh Tuhan i hita gabi siuton ibana. Ahadu sakkan i Tuhan i di hita. Ahadu sakkan i Tuhan i di hamuna. Ahadu sakkan i Tuhan i di hurjana. Itu naking nama ce nal takas di patujulu ni jemi tatas adarion di Efesus ada ayat tolui naki pinuci nama debata pinuci madibata nina pinuci madibata inna ala ni ahad kota puji debata ala ditodo hita ditodo huamang ditodo inang gabesi huton Yesus edak sudi ditodo gabesi huton Yesus. Dak sudi dituduh, dak sudi luar, dak sudi bangso dituduh Tuhan yang Tuhan Yesus. Alai pinuci madibata inna. Dia opati dituduh dohita inna. Dituduh dohina. Dituduh dohama. Dia dak kola dituduh. Dak kola dipilit. Alai hidup muse. Jala dilehon tuho, dilehon tuhita pasu na gudang. Dia ma pasu na gudang ina, pasu partodion. Bah, arganay HP. HP dia ada hola pasu partodion. Nyata na. Diliot donang tuhita pasu pardagion. Atau harus sakap ni Tuhan di pajutai, harus sakap ni Tuhan di pajawon ni colmai, las ima sadarion di patongon, marhide na di jauh si Abram, anak ni si Terai, anak ni si Tarai, sada nang hol, nang matua, na sodong dadana binian, hirimon sen ibana, alai ditodo do ibana, dipilih do ibana. Sian akan ni si Tara, sian akan ni si Terai. Adong dua bangna, adong duang kina. Alai ikon si Abram do dituduh. Ise si Abram. Bahasa ikon giebe dituduh ibana bapak ni akan aposea. Tung badia si tutudo ibana. Sasetong nadao. Merdu sado si Abram. Adong duha galionna, adong duha huranganna. Alai sada proses nama ban ibana semakin setia ibana adong do sada proses maban ibana ikon ditodo di bata ibana amani na persea karena keteguhan dan proses nibana marpangeloyon natakas di debata ditikisa di hari mai. Ima ditiki dicu ibana bukas molo bahasa Batak bahasa bukas nomor 8 bolo hita abukas ibana enda sudah ditinggal hobe artana ditinggal hon sudah akan punana bukas jabuna biasana molo na huboto tia kamang molo bukas ini sada halak sekuta dangarong besin na tinggal. Nak pedi bahasa Indonesia atar sote pergilah inna. Aliong go bahasa Batam dokon bukas maho inna. Tinggal hom masude luhut tinggal hon. Neng dohonon na ima habuluson niroha meninggal hon nadipudina. Aha hurwa nadipudini si Abraham di si ima hamorauna hasangaponna aka artana dohot haanggi botona ditinggal mabukas mahoninna ima di ayat sedih bukas mahoninna pergilah inna
Ahado sakap ni dibata di si Abraham benna ubahin na didokon tinggal homa sudi nai sada sakap ni Tuhani tu si Abraham ima idok songonon hubahen peho gabi bangso na bulon luar biasa hubahen peho gabi bangso na bulon at suratu hamu akamanginang at suratu hita ropa jonon ahamad honotta. Ketika dalam kemewahanmu, ketika dalam kebesaranmu, ketika dalam kekuasaanmu, lalu Tuhan berkata, pergilah. Ahamad honotta. Suratu hita songon istri ni siloti. Dibaini istri ni silot. Dibereng tupudi. Sayang nai. Tinggal masudian. Ali gabiah ha istrin silot, gabi tiang batu. Alay si Abraham dak songoni. Borhat to ibana tu paconi, ditinggal hoddo sude na dipudi nai. Pas matutu sone dek ni hata ni tu hata na di Filipi. Huhalu pahon mana dipudiki. Bedo ketemse. Hu pareahi mana nadi joloki depak si tujuanima. Panggilan Abraham oleh Allah dengan ketulusan hati tanpa neko-neko. Panggilan Allah untuk Abraham dengan hati yang tulus dan murni, dan Tuhan memperbesar dia. Memberkati dia. Tuhan memperbesar dia dan memberkati dia. Luar biasa. Allah ya hado sakat ni Tuhan itu si Abraham. Idok ma dison. Pabalgaw ku guarmu asa gabi pasu-pasu. Balga ale mengalir. Balga alay mengalir. Dang balga, holan na balga ujung na gibe madabu. Ahadi tahi. Balga alay dung momo iba no bodo gibe madabu ahari ya tabiki. 5 tok tahi naki. So na dong madokon naking 5 tok. Pacat. Mengisap. Lalu kenyang sendiri, udah kenyang itu tahi. Bola nunga pacat itu mengisap kalau kenyang kendang dia akan jatuh sendiri. Alio daw hu pasu ho hu babalga ho alai ikon gabi pasu ima pajon ni si Abraham siat debata bukas maho ninna sadario amang inang idun na gabi topik ni minggu ta sadarion di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Dang na asal ditodo di batas Abraham. Alai nang di bereng di persiapon di batado ibana tu sadak tujuan na balga gabi pasu-pasu tu sadok portibion. Song nahudok naking dipercului. Hita pe aka na percaya di Jesus. Nunga ditodo hita kamang, nunga ditodo hamu akainang, nunga ditodo hita sudi amang. Hobartu hatan itu hatan na di Yesus naking. Pinuci madebata nang manodo hita ina, nang manodo ho, nang manodo sudi na percaya. Sian mula nai. Dot sada rencana di debata. Asa gabi pasu-pasu. Atong bukas maho inna. Bukas mahita inna. Sedia bukas. Bukas haruar dada secara fisik. Misalnya lama ikon lawa tu bali. Ikon lawa tu bali ki. Ikon lawa tu balian dah pola somani. Alai molo naking bukas maho inna bukas maho
ina haruar maho sedia mahita haruar. 5. Haruar mahita sian roha diri. Haruar mahita sian roha ketertutupan. Haruar mahita sian roha naholan mangahut tu dirita. Haruar mahita naholan mangahut tu golongata. Haruar mahita naholan mangahut tu pungata. Pungan no apalagi di huriata ke gudang korate. 12 korni huriata diso. 12 korni huriata. Ikon haruar do hita sian diri tanah mendokon iko pungata do hita ma wasa polesan hita ma wasa di san hita ma polan di sana. Haruar mahita sini. Na holan neng pabal gabal kedirita. Na neng holan pabal gabal garohatta. Na neng holan pabal gabal gapungata alai. Radiru hita gabi pasu-pasu. Mengalir mah. Haruar mahita na holat tu dirita sadiri. Na ikon ukap dorohat tabi mabuka dirita nang tu keluarga ta. Taida si Abram ditogudo anak-na ima silut anak ni hahane. Ditogudo anak-na ima siluti. Idua manginang benatar bege halap batak-batak berekor. Ya dibagi hamui kan? Batak-batak berekor. Wah saya dekut batak-batak berekor. Molo di si amang baruna, olo di si menna. Molo di si tulangna, olo di si adi si berena. Molo di si na baruna, adi si paramanna. Alanya di jauh. Beta, boan sada nari. Batak berekor. Nakacik rohat tadi sih. Surau depi. Alai nuaing memang amang. Jok do gabi mebiar hita. Boleh binu meniba tujulu niba. Olo dilokon pembantu na doin kan. Sini si bahasero. Asing sinatorasna. Ala nunga Victor dicekoki. Disuaton. Pikiran na negatif. Alidang didoko jabum doi. Natorasmu doi. Asura disuato jabum doi. Natorasmu doi. Sonang dorohana di sini. Ale naribat doh pengurupin. Naribat doh pembantu. Lam terkikis ma. Pangalaho. Nama dokon batak berekor. Mabuan sadanari. Alai silot di son. Gabe pasu-pasu. Parjolo tu isi bana gabe pasu-pasu. Pasu-pasu di parjolo ibana tu keluargana. Dibuat dibuat siapran do siloti anak ni hahanai. Gari ada idokto. Di dia maho disadoho molo disadoho iso mau. Molo disodoho ya isa mau. Terbuka. Bukas maho. Haruar ma alai gabi pasu-pasu ma. Haruar na holan. Nasay unang holan. Mangait holan tu dirita. Dia tu son. Nuaing pe amang inang. Dia manuaing nabui pariahatta. Tasadari doho. Tasadari do inang, tasadari do amang, hita saluran berkati, sadar do hamua kamang inang saluran berkat, manang naholan sia-sia. Cucuk dudak tasadari, nata pikir do ikon gok situ tu di hita asa haruar dao, ikon nata pikir do ikon gok situ tu dihita asa boita keluar pedao. Alai na parjolo tasadari jo
ta aku pijo marhiti-hiti hatani tu hatana mendokon nunga ditodo hita ganup marsada-sada nunga ditodo hita ganup marsada-sada gabi pasu-pasu perpanjangan tangan ni di bata tu dia tu dirimu sendiri ku mulai dari diriku sendiri keluargaku anak-anakku tu huriaku tu gerejaku tu pungwaku tu dongaku jolma adong don mak beter sumbat adon mak beter sumbat jujut selurani sekita adon mak beter sumbat aturan kita do dipakai di bata ale tersepol mai tabaini alani ha sepol tabain tang boy mengalir terus ya kita pitor stop krani tabagukuk ujung nadang mengalir be ahadu mabbaini ima roha dirita tabu maida ya ada kosongani tabu maida auloja habibana sonak-sonang tapi dia macuna ai atina mungkin nama calo di pasar teh nama calo di jalan tabu maida dah ku boto nah ya di prasarta songani tabu maida hoi nama calo sada penyumbat di derita mabai kita maul mengalir tabu maidah di huria pe masa ada songoni di huria pe masa ada songoni ahura di baik kuria inna ahura di baik gereja di baik HKBP memang nak secara nyata di baik alea manginang igo tamu ma sudedo perhalado tomanangnya kok kita dia kaulo talancar sude margogo kita di batu pa HKBP secara pusat dan dia tapi HKBP senon pelayan na dok kamu ma tu HKBP pusat unak pola tong samu tu hami padita si do hami mulak sing gereja tahun alai di main Tuhanido marhiti pimpinata HKBP pusat as SK tuson asa boa asa ina pas halton pasu-pasuna marhiti hiti hatani di bata na pinasa na tuhita songonido nang jojo di bagasaro hata jojo do tutup krani sia kita hape naik pakaian itu hani depi hita bagas naik pakaian itu hani depi hita alai ta tutup mehatop alani manolak dirita dang radi gebi pasu-pasui atong amang inang dison nuaing dicu hita ulinai balganai hape gudang nai tanggung jawab ta nang di lehon Tuhan itu hita pasu-pasuna sada ketakutan nama jok hita ima atong unang haruar mahita sendiri taima rasa keragu-raguan melakukan yang terbaik. Malua mahita jala tapalua madirita siang roha nama biar ketakutan berbagi, ketakutan memberi, ketakutan. Tuhan tuakan asing. HP sadahatan itu hatta nama dok di 2 Korintus sia ayat 8 di 2 Korintus sia ayat 8 ujaha may tongata songonon alai marhuaso do debata mangusehon salhut Asia si Tuhamu luar biasa alai marhuaso do debata mangusehon salhut Asia si Tuhamu asa sadok tuk si tutu di hamu jala marlobi-lobi hamu laho patu pahon salhut ulaun nadingkan marhuaso do debata patu pahon salhut Asia sina di kita alani nang diwarihon roham unang jua garari bagabagam tu debata garari bagabagam tu debata nang di surat roham surat bala ding patulus garari bagabagam tu debata
alanya ha marhuaso do di bata patukon asia-sina di hamun sedia alai tarpat di bata do pidong sigak maben si panganon dina posona silia pidong do dibuat di bata pataruhon sialangon ni si Elia lam hitama dalan di bata meragam tu hita patukon asia-sina lasongon ni ma di hamu keluarga nama bon anak konsedarion da di nabalga da danakon di bawah kamu tu gereja pasahatomu tu Tuhani omma papos rohamuna di napa gudang-gudakon da danakon molo di haposi Tuhani hamu marnapuna da danakon sadarion si togu-togu muna tu di bata ale sadarion di papos rohamuna marwaso di bata patukon asia-sina tuhamuna alani unang ragu unang lomos marhaporsiaon di Tuhani unang ragu unang lomos maboda danak tu Tuhani unang ragu unang lomos mangajari dak danakon gudang nama sihol dia kapardet danak alani habur johok kamuna dina pagudang gudakon dak danakon di bagasan biar maradopon Tuhani amin martanyang mahita amang ampuni dosa nami molojot hutulak kami rohanami nagabe saluran ni pasu-pasu maradopon dongan nami colma ala jojot pitor huauhon hami diri nami haporluon nami doh ngolu-ngolu nami hape neng pakyom mo doh pehami gabi saluran ni pasu-pasu mi asa gabi pasu-pasu marado podongan nami col amang marpamuati maroham di hami marpamuati maroham diha say patuguma rohanami lakkanami asa bukas hami sian roha diri bukas rohanami sian holan na mga itu diri nami alai patuguma rohanami mangukap rohanang todinami maradupon salhut ulaun nadingkan asiroham Tuhan di huriamon say sahapon todimi manadda dinggan ni basang asa tarpuji kuarmu nabadi nang manodo hami sian mula ni mula nai gebisuton ho laho pararaton harechon mi gudang aka ulaun nadinggan si patongonon ulaun nami di huriamon pakke mahami hobbar tu lomoni roham asiroham Yesus Tuhan dari sadarion dinaro natorasnya nakon mon pasahaton danak mon tuadupanmu surat ma guarne di buku hanguluan na badiay perbadiay jalase sama dosana marhiti mudarmu nang durus di haus hilangi gabi ama ina namar sahala manasida manugudugu akada danak mon tu lomoni roham las umatang yang nami ali Tuhan tu aka keluarga nahol na masihol jalan na tarpay madope di holong ni roham dia kaparinak konon meletung dinggan di daroham tangyang nami se pasu-pasu jala perbadiay ma ganup siubion nahol songon si saray di hatuaon na di lohodo anak konmu Tuhan tarpatu pahodoi di ganup keluarga sian asin roham pahot mahaporsiaon na diho makirim di holong mi tangyang nami tuaka nakon mi na masihol dia kasirokap ni todi o amang nabasa say tuguma songon panugum di si Adami si Hawa songon ni mapos ni rohanami dia ka anak kon mi na masihol
dia kasirokkan itu. Amin. Sai apeho talami Tuhan, leho Tuhan gogomi. Di portirion mahal Tuhan, kabarani lasmi roha, tu nama sakit. Kami mengapuni pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon kami, say apehon tangabi Tuhan, lehon tua gogomi. Portimion baik mahal Tuhan, monang maralohon dosa, iman gogomi talu musuhi, simbolis mengagoi. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, say apehon tangan di Tuhan, lehon Tuhan gogomi. Di portimion baik mahal Tuhan, si batu pahadameon, baik mahatami sartu rohani, nama si hosomani. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon damemi, say apehon tangan di Tuhan, lehon Tuhan gogomi. Horian itu hatta nuai sahat mahita tu ulaon sakramen padidion nabadia. Marid de mahita ditiki marid de non jong ma natoras ni de anak nama buan anak kontak diri. Oh Jesus, naik tari di dopo-sopo-sopo, say Roma
martang yang mahita. Ale amanami na di benua gijang, narodo hami tujulom mabuan akadat danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anak konmu, pasu-pasu jala pergogoi manasida mangeyahi hanguluan sogut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamu natoras ni danakon, tangon hamu ma nagabi hata si paingot, tu hamuna di padidio ni anak kotaon. Atong hamu akadongan nama buat danak si didio non, tangon hamu mahata ni Tuhan Yesus. Lahom mahamu tu lihat portibion, ninna madok akka sisianna. Pode hamu ma salhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan kuar ni debata ama, dot anak dot to di perbadia, ajari hamu ma nasida mangaradoti salhut, nahutonahani itu hamu. Jalaingot ma, saina dong anakku do hamu ganupari, rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsia dot nididi dapotan hanguluan, alai na so porsia honauhum sugut. Tangun hamu mahata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat danak Tuhan Yesus asa di jama. Ala dipisang aka sisian naima namba buah ni. Jadi dung di dia Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Luas hamu ma akada danakon rotuau unang orai hamu nasida adia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokon tu hamu manang isepe anggo sosong dadanak ibana macalo harajaon ni debata dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akada danaki dia pehon matangan na tu nasida ma masu-masu nasida. Atong di hamu natoras ni danak natari di sadarion hati dakon hamu majo hata haporsia te. Au porsia atong alusi hamuma hata na husut tonon na parjulu. Di pangidu hamu nuwaing di dion akada danakon tubagasan ni na hina porsian muna alus na di pangido rohanamido. Na paduahon. BH na olo do hamu mamodai anak kon munaon. Asa diboto jala dihutton nasida hatani dibata alus na olo do hami. Patuluhon. Na olo do hamu marsuru nasida tu gareja. Dohot tu perguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alus na olo do hami. Atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiay hudul maham.
Ya, di hamua kama nami ina nami, mau lihat tetap pasaha tutuhani, ala diari nasalpu hurak sehat danakon, jalanunga dididi di rumah sakit. Alani holan hata pasu-pasu namanon si pasaha totatu nasida. Namar goar hinata po ebe boru sinaga. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di hababok mon Tuhan rajau ni di bata, rodi saliling ni liling na. Amin. Sehat selalu. Tuhan berkati ya. Ya, silakan. Pajon, ya tio ulu nih, tio ulu nih bang, iya tio ulu nih, rapau mani. Ale kalista bulan nita borsinaga, hudi di mahotu bagasan gua ni di bata ama, do putu bagasan gua ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do putu bagasan gua ni to di perbadia, amin. Jadi berkati. Biar diberkati, dekatkan sini. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho, di habangot mon Tuhan rajau ni di bata, ro di saliling ni liling na. Amin. Silakan. Silakan. Tapahoho maruhata martangyang mahita. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadadana kontuho. Jale dicakon hodu nasida gabi anak konmu. Marhiti-hiti pada dion nabadiai asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanon jala gabi panean di hanguluan nasaliling nililing na asi maroham do dia kanatoras ni denakon sai pargugui jala ajari manasida manugunugu da denakon tuho asa rap nasida taruli dia kaartani harejonmu amin. Mari di mahita laos jong-jong mahita. Tatangyak kun mapiliata martangyang mahita. Ale di bata amanami na di benua gijang, hodo harorowan ni salhut silehon-lehon na dinggan,
Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma sian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhase kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asa lamutad hami gudang ni silahon mitu hami. Asa lam girgir hami madok mau lihat tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua kijang, sa pinarbadia magwarmo. Se Roma harajaon mo, se South Maloman roham di banua tongon songon na di banua kijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesan nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, unang hami tu giyo tu pangucunan, palua mahami sian pangaku. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian edupan ni debata. Di pasu-pasu jala diramati Tuhan debata maho, di sedakut Tuhan debata mabohina tuho jala si marohana midaho, di depakut Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasar manamen hatu todim.